Pare na koŋi la ga pare Xadija da silifanda ngoro na timmanten da bari na wutu na daga faren da tun gidin kape. Hira gidin kape, a yille katta Makka. Alla fare ɲi no ŋa, a ga Alla bata. Ma wahayu ŋa rini, ta fana Jibrilu gari, a da fare ɲi no ŋa. Alla da la daga fara wunkin Alla fare ŋa, a da ayu sikki kinai, ta din daga. A ga ni, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Yigul ti Muhammadu, Alla ti an xara. قال لست بقارئ. A ti n ke xaranŋe. Hara fente tu de. Yigul ti n ta an xara, a ti n ta tu. Jibril de mondo na fita. Baharu. A ti xara, a ti an ni n karni ya, n ke nta xaranŋe tu. Jibril de mondo na fita. A ti xara, a ti n ta ni n kariya. Ala mondo na fita, a ti اقرأ باسم ربك الذي خلق. Muhammadu xara, tanka ma ɲamarinde. Tunke ke be ga da tege fonu tu taga. خلق الإنسان من علق. A ke ɲa nda hadamarenme su taga baka fari joŋinte ke be ga bagu maniŋa. اقرأ وربك الأكرم. Alla be xara, an kama ɲa nda fofo. الأكرم الذي لا يواجهه كريم. Akramuni, an ga doro doro ke be ga ndoro ntaŋa. Alla toxon ni ken. Aywa, maga jofe علم الإنسان ما لم يعلم. Alla da hadama tu indi tuwaxu ke be a ga nta tu. A di ko do Jibril, Jibril da wara. A ga telle Makka ya sondo me ŋa birin bonte faten juwa singirni kan maxa ndara kunna. A jaabi Khadijatul Kubra da. Khadija. N faaba ma fonnan xa yaxun timmandi ŋa tun ke xa kontina xa wuyi ŋa. Khadija ti man. A ti fo Alla ya de, ti da xara. I ti n da a di mondo ni fita, tani sikki. A di ti xara, a wi sikka di kiniya. A ti a ti bo, a ti kalla. Muhammadan binta bonno, والله إنك لتصل الرحم. وتعين على نوائب الحق وتحمل الكل. An ken sumbu sollana ɲa. Suxoto ŋutundana ɲaana ŋa. Musibo ga na yanqa sere kamma, Alla musibo, an ga demana na musibo ke wa hunde. An pinta bon. Xa ga nta, i faaba tugunne ku, i ra toxoni Waraqata bun Nawfal bun Abdul Uzza. Ken ni tuwaana ɲa Annabi Isa kitaaba Linjiila da xaran barani xanne ŋa, o safana o soron xaranŋundini. A to n daga na moxon ko ŋana. Xa jadi ra mullo na ware faren kane kati faaba tugunne. Waraqatu bun Nawfal bun Abdul Uzza. A ti n faaba tugunne, a ti naam. A ti an ga xille men teren ka, Muhammad. A ti Muhammad mannen. Faren moxo ti moxo da ko. قال ذاك الناموس الأكبر. A ti ken ni malaikan xoore ke Jibrilu ali, a ga ri katta ŋa do fara muɲalli. Awa Tawre, awa Linjiili ke. Fare ɲa ga na la seme. Gali Jibrilu ga da ken do bara kuppe an taxarini. A na bogu gido ŋa, a na rese girgila ci wadu sedde. Mara fara kun nan jopi a nan kuppe. Quraysh kafir ni ngi soyini. Arabun pabale maxu ŋa moxo be in karam paske ŋa. Ga na se girgila ci wadu sedde, تبدى له جبريل ويقول: أنت رسول الله حقا. Jibril na ciga ga na talla fare ɲaana. Fara kulli ne Muhammad yanka. Baharu. A toxo kunnu ɲa. I ga jofe. Sama. Aywa, Waraqata bun Nawfal ti, Jibrilu a lo fara ŋari katan. An pini timbene, a maxa kanu, an xibaaren cuwa Linjil. Linjil dan potowa. An ga moxo safa, la ren koy, faren potonŋe. Aywa, ti ke ɲa ni, fontan kita. Xa, i walla ɲaagana kunŋa. An coro Quraysh kafiri buru fabaren buru ku ga na ɲa magandi Makka yi. A na yi ɲi fonna ka wuke sembengiya tontongiya. I na golle ɲa ken kota suga la xami. An de man nenda. Seli ga na wari yende. Awa la ken jaabi ta wuccunde a fati, Waraqata fati. Faren jaabi ni magandi man, ni magandi pabanka. A jaabi, Muhammad an ga la famu. Kuye be ga ma kiɲa ken kuye ke ga da kuye be double ti wujune ta de. Ɲangen kuyen xa gani. Sedo ken teri ni kate fabare mburu i ganda xanu. Semare ke kuyi dinka be, almare mu ma kita, hari malaika nu ma kita. Semare almaru jinna. An kuye menti sereda. Intanno ken xanu da. I warna magande, ba Linjili. A xa ɲa kundu ɲa. Ala gari baka. Xalla mari sembe liti ba. Sembi dare ngari mi me amuru. Alla faren ga bagu faragoyen cene ɲarundi a da xanu ɲille katta Makka ya. Quraysh kafirinin ti kun moxo ma gamu. A do 12 gaja ɲugonari. A ni kun katu, a ni xata baki kani ŋa, Arabu ni ro tali ŋa mi buru ɲaru. Inta i ma pare a yille ne ya. I ga jofe Hudaybi, awa faren jaabi i da ɲille. Xa i na hadiya ni mbara. Ɲi masteti, an ga muli na hadiya ni mbara, an pina nan xalle mbara. Gara bara su di hadiya ni mbara, i yille. Forogoyen cine segundi ɲani, faren ga ro. A ti keri ti sumpu solle ɲata. An cumpu ŋa na ɲa kafiri ɲa filla kapana ɲa gani. An ta batta an ga kafine i dina ɲa. Xa sumpu ke be ga na, na, na sori forcé ɲa. An ga ma de an da lan tegembe. An cumpu ŋa na ɲa filla kapana ɲa. An balla filla kape ɲa. Xa an ga na bare ti, awa filla kafini. An nan palle koy, an na daga jahannaba da batenga. Sumpu ke do filla kape ke feti bane. Sumpu ke na lambate ɲa, filla kape ke ani kafira wonga. Alla batu, an na di kafira ke wala, sumpun coli. An na di kafira wonga. Yo, ke ɲa ni Suratul Alaq. Qur'ane wa. Wala, wala ko. Ewa, i ga na ɲa fina du an tuma. Bismillah. Kada i ga nu magan, i ga na ɲa. Sama. Haruna be xara. An ka ma ɲa ndoronte fodre su. La yuwajihim karimu. Fodre sunte diya a ga la ɲa le ma. A ke ɲa tunke ŋa. A ga da Nabi Idrisa tuyindi safande ŋa. Safana su ga safandi, hadamarenmu Idrisa ni. Ala hadama tuyindi. Ya Allah, tuwaxu ba gante tu. Hadama ga tegene la yarif wala yuraf. Seren te tu, an te sere tu. Kanga ba kamma no, gana manne tu. Na. Kalla, tonŋu ɲa ni. Hadamarenme. Aw fasaxene, Alla nto an bali ŋa na fa wa mun dalla yana bew. Fenda bono a ga la majigin kite kita turiniya. Anta Alla tono. Fenda bono, a ga la majigin kite kita turiniya, anta Alla tono. Fofo kuyen ga ra fesaxendi, fenda bono ɲana ma Alla to. A ga ra fofo kita, an ga talla ne kina, an nan campagne talla ɲan kan na wureta. A ga ra kebe kina, an na ro kille be gallinga da, an na daga na fal xiyama. A ga ra wari ga kari bane ga banna xuta, a na wasi bew. Awa, saranne an ken be ga bewnu ti kite ke. An cagane katan kama ŋa de, an ga tel siga jonga alxiyaman ko. Annabi, an tin xibar ni yemme ke be ga kabandini. A gi n komen kabana ganan ken annabiya. N kome ke gana ni sallina ganan ken annabi koni ke Abu Jahal. I na tere hani ti Quraysh. Quraysh dankoma, i da jarawandi ti ke ɲa ni Quraysh kana lingi a dankoma. Ŋa na ti kebe Makka ke ɲa ni. A faren ga sallini, a ti Quraysh ga n konda, antum lu kasalan. Xa kumme jasanto ma tege. Ɲananto annakum duhumul buhum sajaan. Na sima yugu siru yugu saku a na xay. Xa na mamulu wari salni, xa na delle lope, xa kori kenga. Tuwa hay. Lemburu. Xa n ke ga na wara ga salni, na golle saxa burenga. Alla faren ga sallini Kaba da gidin dunga lewdu tinkan, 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 tinkan. Alla ga tangana faren ga jana banjarin tenga barci. A ga ti na kata da giden pita wuru. Ti ya ɲaw, an xa ga wuru. A ti, ra'aytu khalqan azima. Hala bayni wa bayna Muhammad. Law danawtu minhu la akalani. N da tege fo dinka wari. N ga tege na Muhammad a kanpi kati ŋa. N ga maxa wura ga n kita ni n kanbu. Janaba ɲante ɲani, ke ɲani. A du toxo, o na ga. Annabin xibari. Kabanga ke be ga tini, n kome ke maxa salli o. Keta ke ma tuna, n kome ke na kande kille, ɲanda ɲamarte. A ga na Abu Jahal. Min kome ke na ɲamani ti Alla n kanne ke na di soro nan kana la. Kata yimme a sefe ɲamara sene kenga. Wa huwa tarjumani. N kanne ndi an ga na ɲani faren. أرأيت إن كذب وتولى. N xibari sella kemme ga n kabana sallenga ga dangara ndiya nan ti fare fatanga. Wa tawalla ga di falle koy tawhidi nga limana kun killenga. Nan daga lo yon killi muno filla kapenga. ألم يعلم بأن الله يرى. A kemma tu nan talla o su kene diya ba. A ga fofo ɲani kello ya xenga itu a xunga ide. كلا. Kalla, kalla. Abu Jahali na maxanya. لئن لم ينته. A ga ma fate kenga. لنسفعا بالناصية. Wala xili ti tangadun torenga. ناصية كاذبة. Tangadun tore gume ke garante xati a tini junubu ɲangana. A ga ma fate kenga nanti o bartini faren do sallen naxa. Wala malaika njerinte ngalayi. A gufa ke do tande bo kuni siti. Nan daga fitte jahannaba ɲampati ɲarundi mara. Ala wuta suya xengayi. Nan daga wara jahannaba yi. فليدع ناديه. Ali garan pala salle monkri. سندع الزبانية. Bawa ti Muhammadu wa ti kente gilli danga nti ke baka sembe Makka. Ando wari garan pala sim paka. Hal bare menya. لو شئت لأملأت هذا الوادي عليك خيلا جردا وشبانا مردا. وشبانا مردا. A ga na liginda ke wala Allah ke, ke garan pala tinda ga sibde bojorun gani ga jancini. In fallun ko tinto in tuganti a xiri gangi a bale ga tele gaja. Alo fonnan kayu, fonnan kayube, sin kala wala yumugani magamba jacaru. Ni jamban. La o kenda. Ba Makka ni daga ren. A Allah dali sena da. A ni garan pas, pas salle mon kiri ko. سندع الزبانية. O xa no jahannaba njerinton kiri katiye sasa. كلا. Abu Jahali maxa ɲan. لا تطعه. A ga ma sabari. O ga na jahannaba njerinton kiri. Fo fa la ga Makka noxo i ga kafayi. I su kutuye, kutuye tena ndagi wala jahannaba yi gali duna. لا تطعه. Muhammadu maxa batu, a ga n kabana salle kebe maxa ke mugu de. واسجد. Salli واقترب. An nan du tinto ni ke Allah. Wannan ga nun wal halami sura. Suratun Nun. Baharu. Wala no mori. Allah bangandin kune tinduwa. Ɲexen taganna ni ke Allah ni ɲampotonga fallen kamma. Ken ɲexe ɲanda tagan ke Allah. Iti Allah subhanahu wa ta'ala ala gumbo taga. Gumbo ke tannaxate wujune yin kollane. Alo tannaxate wujune karankaro. Ala gumbo ke sigindi, ŋiɲen kamma. Ŋiɲe ke, a xawa jin kamma. Ari, ada malaika ne girindi la arsi tandaga taxuno gumbo ke kamma. Malaika ne ke tanda bonkori tongono gumbo ŋa. Aljanna Firdaus. Ada lulu ya xalle kutuba kano ŋa na yanqandi. Lulu ya xalle ke, kamo kargi sine terendiyani. Na saxondi gumbo ke kamma. Malaika ne ke, kelle xe ani tande fo ku ga tongono. Ken boy fo dere ya, boy fo ke xore kamo kargi signe terende. A sunu luru ya halle ɲa. Ken palle, Alla ri gide wutu na xaro ken kamma. Ken gide. A kasafoyen ŋa gemme kanpato ɲa do ɲanpato ɲi kasafoyen ŋa. Aywa, gide ke malaika ne li taxu ke ɲa na ɲiruwe. Lulu yaxalla ke boya do ŋa wure kamo karagi sine terene. Gumbo ŋa ke ŋure gumbo ke tandaxate wujune benne tandaxate wujune karankare. Gumbo ke ga ɲexe ke be kamma nun wal xalam nun ke. Ke gide di dinkoye a xempe ɲexe ke taxande ɲa. Taxandi bane toxi a kora ku fare. Ke ɲexe a xa na ji ɲa kamma. Ji ke a xa na fanke ɲa kamma. Fanke ke a xa na Alla ra kutiye ɲa kamma. Sama. Gumbo ke i leskere a fufene tani filli. A ga na fufe ɲa ga di yonkin cagen. Geji ke na ro. A ga na fute baka geji na bo. Maduna ga ngere gumbo ke bennu ɲogo ka ɲiɲen karancuwa. Halama do jinarante jofene kunga. Duna ga xempere xe ke be gumbo ke bennu ɲanda sufana. Tuwaxu ɲan katana ken koyini sere yaxarante kunga la. Baharu. Ke ɲani Alla ga kunati ke ɲexe. Ɲexe be ga ndin konte ku tege fo dorusu. Gelli gumbo ŋa. Nali lulu ke boya do be ga kamo ke sine terende. Nali gide ke be ga gemme. Awa kanpato ɲa lu ɲanpato ɲa ri dinkoyen do xore ŋa. Ɲexe ke ri a funŋo kusu. Xa ɲexe ke ni ji ɲa kamma. Ji ke a fanken kamma. Fanken Alla niyen kamma. Alla dali ke ɲa da nun wal xalam. Nkuna tindu ɲanda ɲexen taga wal xalam. A do xalibe be ga lo lo fuj wala an cafa ɲanda xata. A do malaikanu ŋa ke be saban lo helma fujiya. Ɲanda su tagana kiniya. Annabi Quraysi kafirni ŋa tini an ta moxo ɲa. An do dina galini an ma ɲi an kisma Abdul Muttalib maxa. An ma ɲi faba maxa Abdul Manaf. Ken xa ma ɲi fama Qusay bun Kilabi. Kincigampi, Muhammada an ta moxo ŋa de. An sabano da sini. Ono kitu kafu mona njara. Alla dali ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. I da gare ko turindo waxenni kunja. An ken lan kaman ne man tan xonya a ga nabi ɲimba. I da kay fara ko ɲa ken an ŋa ta. وإن لك لأجرا غير ممنون. Muso Alla Muhammadu ke musonte kutini. Aywa, duna buma na kusu musulma gungano. I wa xaruni ti faren toxo ŋa farlancalu ku karagi fo su kirinde teben kirinde. Teyya ŋa kundunga. Sali siginde ŋa kundunga. Alla faren ŋa xayinde ke risalatuhu daimatu mustamirra ila yawmiddin. Faren mparaw ke a fayo haro kuneno ga kiɲandin. Faraw ke dumina mal xiyamanga. Bawo ga saben tuwaw ke ba anda koyoya. An talibe, an talibe, an talibe ɲen. وإنك لعلى خلق عظيم. Muhammadu, an ga jikkuya xore gani, an jikku ɲandara malaikanun jikku fara hadamado jinna. Ma tege fo su taga, a jikku ŋa jikku mbaka sure. Ma tege fo su taga, a ga mbaka dinayi. An ken na kille ɲen ke Alla sogo ŋani ken kille. Ken ɲani Alla ga dali hadisul qudsi ŋa, خلقت آدم على صورتي. Nda hadama taga ɲimme mulu ɲen ke Alla. ليأتي حبيبي. Wa qurratu ayni ala tilka sura. Kulon kana ke. A do n cogo ɲaŋana, maxa ti qurratu ayni ɲaxe muranda, yaxen talle. Tege fo ɲi, yaxen na tege fo ɲa, qurratu ayni ɲaxe muranda, ken ni tege fo ɲa. Fo be ga tege na Alla yere, an ti niya, a di n cogo ɲaŋana. N kana ke be ga di n cogo n cu de barana, li ken cawre. Ke sewre fo ra dole kitana Alla fare ɲa. Alla ɲo tegana, no ɲaxo fo mumu. Xo ken ga, an ga n burdon ceddo do bolongun do saxaninŋa. Sinima fana duntanŋa, Alla wala ni nga sellanŋa. An ga Alla kello no yige fo, an ga yigana xo fo mume. Baharu. Alla do kisi ken cewre bure suna imme sewre Alla. Ke sewre an poranta hal malaikanu cewre. Malaikanu yogo no xo nga sonya. I di kallankaw. I ma ke sewre kita. Sama. An ken po buri Alla tuwambali. An ga da ke sewre kite, kite, kite do ke, an tan ne ke ɲa sabotere. An na ɲaxe lono ke ɲa, an toxa ɲimme isa. Ke tege fo a sera, a tara, a sera batu njolu ɲa pasanda marampa be. Alla n kismandan xoxo. Ko wagal sabote. Ko wagal sabote, a xana koro sante kalla jima, kalla i ga xuron korona. Sama. A na karaga a fimbol. Alo jemu patemi. Tella yimme mbane. Alla xonne, faren xonne, ken torona aljanna. فستبصر ويبصرون. Mangari la gani ngari, i xala la gani ngara, ganya na ke, da yi kumul maftun. Ken bire i na tu xa fumbe be ga turi. Wala fare xay dalle ta, turi nga kara ma woni turi. Naam. إن ربك هو أعلم. Muhammad, an kaman nan tu inda. بمن ضل عن سبيله. Kebe ga sanku baka killenga wa ken tu de. An ken pele i kunyan. وهو أعلم. بالمهتدين. Ku be xa ga kanda wi xa to an ke ɲan kanda nda ɲama sire. ولا تطع المكذبين. Garandano ku mexili ngumbatu, Makka kafir ni ku fila kapano mexili ngumbatu. Ku be ni garan garandi, ma gari dinan. ودوا لو تدهن. ودوا لو تدهن. Waddu, i na te law tudhin. An ga n darindi la fayudhinuna. I xa na darinanda. Kuresi kafir ni ngara smida kata mamara i tori kata ngola ɲani bane. Sasa wala musana ɲata. Anno sogonda bari, wala sogonda bari. Wala meli munyo ɲa bane. ولا تطع كل حلاف. Allah dala maxi bature, musana anta dina. Kande killa ɲanta, i be ga moro gana fitta, maxa tengi. Mali killen. ولا تطع كل حلاف. Garante kunana su, maxa batu. I ga kunana garen bane a kamma. مهين. Jasanto gani, Alwalid yani, maxa batu. هماز. Alwalid ni ɲonkinda ɲa. Mumin nin palle maxan cafenda, i wara mera gi ɲonkini mena, digu ɲi muntaxu me Makka ita. مشاء بنميم. Tarana kasa peni ti kara mera wu Makka noxonŋa. مناع للخير. Xeerin kumandani, anta jakkandini, anta sumpu sollo ti kiteyenŋa, anta tampinte demana. معتد أثيم. Yadanteni, a dangi Alla jingenŋa, junubu fagganani, Alwalidiya. عتل. عتل حنيج جاف, xawu lata kasa peni. Xawu kasa pe lata. بعد ذلك زنيم. Ke su dangiyen palle zanimi. هو الضرع في قريش. Quraysh xirindi me ɲan. Darayu mana ni mani, Arabin xannen. Darayu ni, sere ga na ɲi xabila ŋa, i ga na kafu du i tagantiya. A da boton bo xo maxa. Awre ni jeni remme ɲani. I ga ta wali bumma xere, me xere, me fede, i da gare ko, i ke Alla na tu. Ma xere ɲogon na ga na ɲanda na gon taxa may. Ku maxan kutoni ga kongi, Alwalid da kafa Musa da katima. A ti maxan kutu fono ku be kama nga di ko Muhammadu ga di ko Qur'ana lenki suwiya. Xa ke maxan kutu legere. Alla tonŋu ko minan xannen coppe. Sagan ta Alla o tonŋono. An paba fo Quraysh, Abu Alwalid, ma xere ke Quraysh gan ko mbal na ɲa. I ke wa ya xunŋa, i mare me kitata. Fo gume ɲani. A yogo na ga na, i la na kore, satu ɲagomen ŋa, i daga gunna no ga la, a saxudiya, ken ɲa ɲanken ŋa. Hake an paba, i ga na bare ya na buru kuni firniya. I da ken ɲa na ga ɲa an paba, an paba fe ko. Alla wa tonŋono. Kam moxo ma yagu. A jelle ma ko mpa finna ko ngeni ma duna gangiri. إن كان ذا مال وبنين. A murti nanti ke ɲa fo gume Makka ya wo banin. Leɲugu tammi maxa leɲugo ncu gamma yimme. A su gamma yimme. Botunte ɲani falle gana kutura xebe ga Makka nkirante dangine. Ke ɲa na murtindi ta. إذا تتلى عليه آياتنا. Sali gano Qur'anen xara Alwalidi ne. قال أساطير الأولين. Allah mo e fanano journal ni ɲanta. Restem da fandiya. I ke journal ni maxa. Muhammadu ga i ga fannayi. Xara fani xa me i maxa i na ko xada. Journal ni. Ti Qur'an ni journal ni. سنسمه على الخرطوم. Mo ga da Alwalidi tagumanca alal khurtumi. A faringi jinu kun collen kam. Badri ko da ma sahibe ni ka pangara faringi jinu kun ke kala. A ba tenga tokka i ma kala. Ken xaɲa Badri. إنا بلوناهم. Faren ka fam putundi e. Ya mudina xannen cobe xannu kun ke a kara. A sate maxara i tari bira farle. Xa da bala tagumance kita. Sama. إنا بلوناهم. O ko Allah da Quraysh kafir nin jarabe. كما بلونا أصحاب الجنة. Xo ga da sardinŋe dunkonu jarabe a sirwadan. Ma sirwan. Ko sardinŋe a na ga ɲi Baytul Maqdis ɲiɲe. Sardin kore i tira men pason juwai. إذ أقسموا. Bire sardinŋe ke, sardin gume ke ga kara xay maxantalle monga kuna. ليصرمنها مصبحين. Nanti xumbane suxubanŋe wattalla sardinŋe ke fata. ولا يستثنون. I ma xarti inshallah, i mi inshallah ko. I da simma fo boranta bartini da na ba i soxante ɲanta. فطاف عليها طائف. Yorinda yori sardinŋen kamma. Gellan kama ŋa kenya i fa ba ɲi sa sireɲa. Sardinŋe ke i gala i tire munkutu. I gani jurmi fil manzil duganen ŋa. Fo be gala duse. A na ti maxa ken kafa i na kun cembe, miskina na kun kitini kun. A ga na yiro ndi kanga xadi miskina na fofo ku fo be ga mbaka. Ken ko ma se ga kara re ɲugunde meɲi. I to fa be ga ɲi kebe da bana bani an o ku ga o ga bonya ni yaxaru ŋo moxo re mu ŋo maxa. Xumbane, on pourti on daga sardinŋe ke fata miskina moxo warde. Kuro i na ɲumi ay maxa fo kita. I ma arti inshallah. Allah ga ma sefe, i ga saxu wuron kanana, artabule ŋara cedinŋa kara kamma i membo na subuye. A suɲa gurda binne ga sik. وهم نائمون. Kemre kun kan kan toni kan kanoniya. Seldinŋe mbuyi ga kan ko jenge ma. فأصبحت كالصريم. فأصبحت seldinŋe ke lagari كالصريم. Xo sinan kore moxo fine. A su gurda binne nga sik. فتنادوا مصبحين. I da me xiri حال كونهم illa karano gani illa nga kari de me wundu. Ne hudu i ti ga furte. Xa soxante nga xa ndaga fata. Yalla xa ga ɲa fatandano xa giron daga de sare ki nga baka miskina ni nga wundini. I daga. I ga mullin cafene do kille o mo xane magandi ga hijen. E ɲi manne mullin koro, a xa ma dunga miskina li yalla lenki. Koro sumbara, i maxa tintoya. وغدوا i furti على حرد. Keni himyerin kanne ɲa arabe fe على حرد ɲumuye kamma, miskina ni ɲumuyen kamma. E kunya al niyano ide simma fofo lan torni di serdingen na gena fatana ta. Fete al niyano ɲa. Sembenten cembe mbarti. Da buyi. Bele gadi serdingen ngari. I ti, o ku. Kono sanku yere fe de. بل نحن محرومون. I ga da wari tagumancu, faben tagumancu ngai. I saga i nanti a mbuyi ta ya ni ke. Wanya kumano ita. A mbuyi. قال أوسطهم. I fo hakilanten ti. ألم أقل لكم. Ma ko xada. لولا تسبحون. Gelli wuri xada ga mun purten ga tina xada wonanti, inshallah. Subhanallah, kumbi, inshallah, ko ngen ni kenya, ken gati. Ben salan ko, i tini, inshallah, ke i tini da subhanallah. O ku an tini, inshallah, لولا تسبحون. I ti xa nan subhanallah, xa ma ken ko, xa ma ti inshallah. I ti, سبحان ربنا. O kamallan canonta. إنا كنا ظالمين. O an bogu duwa de, Alla ma bogu ya. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. I taŋa me ke ti ga me jirigini, a kata ɲantona ke ko de, a on purti a de, a ni ke, a ke fe de kati a ɲa. I ga me kutana, i ga me jirigini. I ti, o halakiyen ca. O ɲa fa saxa ano, o bira dum bono. عسى ربنا Alla ra wo kamalla wada. أن يبدلنا خيرا منها. A ga ra gore kino ya gamba su ke serdinŋe. إنا إلى ربنا راغبون. O ku no gulle min ta wala koy katalla wona gulle min ta wala de mannenŋa. كذلك العذاب. I ti ga ra ken dabari, Alla da malaikanu ɲamari. Serdinŋe ke ma je du kitalo i ti binnuku, i ti